Kan thinlung chungah rian ṭuan law chun nitlak kan in biak laimi program vialte hi nangmah nih kan caah ṭha i bik in thlua kan chuahpiak ko tiin Jesuh sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Luke a ngan pakhat 56 le 56 in 66 kar kha kan zoh lai i a rel cu kan rel thi lai lo. I nan Bible tu kha zoh cio law. Luke pakhat khan kan zoh lai i. Sawm Luke pakhat 56 in 57 in khan kan van lanh si si ahcun Johan a chuahnak kong kha kan hmuh i Zechariah sinah vanmi nih zeitin in dah bia a chim ti vialte kha kan van hmuh khawhmi si. PowerPoint hoi hna nih ka kua hna lo i tuni cu Luke a ngan pakhat 56 66 kha khuabat piah awk ṭhat si la Bible kan lomi ca kan piah piak te lo. He tuchun ah hin a thar in van ruat ṭi sala ti ka duhmi cu Christmas chungah kan hmuhmi chuahnak kong khi a si. Christmas chungah hin mihi Luke a ngan pakhat kan rel tikah Christmas tuanbia a kan cawnpiaktu a si. Cu tikah hika chungin hin Christmas ah tuah awk kha Christmas ah kan i nunpi awk le zumtu hna kan caah si hna seh ti a kan duhmi thil pali kha tuchun ah hin chim ka duh i cu chungin cun Bible study bantuk ah khan theih ṭhami thil sining te kha ka van chim ta lai. E Christmas thla kan phak tikah hin Mirang nih cun to-do list an ti i zeidah ka tuah lai timi khi dawr te hna an kal tikah khin an ṭial tawn. Cun zarhkhat chung khi zeidah ka tuah lai ti hna khi an ṭial tawn. Kanmah Laimi zong hi ṭialmi nan um pah cang rua tiah ka ruah. I kannih pastor hna hi cu kan duh zongah duh lo zongah ṭial khi a hau ve. Tahchunhnak ah nikhat ni cu ka tuah lai, nazi cu cu ka tuah lai ti khi kan i ṭial ve lo ahcun kan philh lengmang i cu tikah cun zarhkhat chung i kan tuah awk khi a tam ngai. Cun zumtu pakhat kan nunnak zongah hin va si kho seh la cu thaizing zingka paruk in zan 11 tiang hi zeikar zeikar zeidah ka tuah lai ti a ṭialmi nun khi ngei kho u seh law cu thlarau lei ah siseh vawlei lei hrimhrim ah kan ṭhangcho ko lai ti kha zumhnak ka nei. I tuni kha ENM pawl kha zingka tein meeting an tuah i nazi nazi pariat hrawng ah khan an phan cang i tlawmpal ah khan building pawl kha hlan cawng hoi i zingka khan pariat hrawng khan ENM i an i dakmi thaithawh kha ka hrawng ve. E mah zong ah cun kan hei ceih pahmi cu ENM pawl he khan rawl ei pah kan ceihmi a hong chuak ngaimi cu America ah khan meeting an i auh ca khan a hei chimmi sen mah te khan ka lung a hong chuakmi cu kan i manh lo tiah kan timi hi kan lih deuh ko rua ee, caan hi kan ngei ngai ko ee, Lairam nak nih kan i manh deuh an ti. E a si tak dawh te lo ko ka ti. E ka hei chim duhmi cu kan i manh manh lo tinak nakin nikhat kan nunnak hi to do list zeidah ka tuah lai timi hi ṭial set tu selaw kan nunnak hi kan thlarau hi a muisam zong aa thleng ngaingai ko hnga. E mah kha khat ṭial lo pi in kan nun sawhsawh caah khin caan tampi ahcun kan nun hi a tluangmi a lo ko nain kan si dingmi ni kan si dingmi dirhmun kha kan phan kho tawn lo. Thlarau lei in siseh, taksa lei in siseh, kan phak awk hnga dingmi level kha kan phan kho tawn lo. A ruang cu daithlan pin kan um tawn caah khin a si. E pastor kan ṭuan tik zongah hin to do list kan ṭial tikah khin ralrin an kan pekmi cu a tawinak in cun pastor rian cu thawngṭha karhnak rian kha a si ko caah khan zarhkhat chung na to do list ah khin thawngṭha karhnak taktak, thlarau chanchuahnak taktak um lo sual si si ahcun na tar tikah naa ngaichih lai ti he an kan cawnpiak lengmang mi si. E cu ve bantukin biahal awk nganpi hong ummi cu tukum Christmas. thla December thla hin to do list hei ṭial law maw zeidah top priority si hnga usa na pek bikmi na caah a biapi bikmi zeidah si hnga ti kha biahalnak ngaingai si. Christmas hi kum chim te kan hmang. E, kanmah bu zong he phunphun in kan thok e aa thleng thluahmah kan Khrihfabu Christmas te muisam kan phak ka cu nu dok pa dok te hna kan ṭuan pa te hna nih sakat kan i hruk kan ni kan kio nu bu hna nih khan Korea nungak pawl fashion hna nan kan piah piak Zan vah hna kan rak i nuam ngai. Kum hnih thum kan hong si tikah nga pawl kha kan tuah ti lo. Kum li nga hong si tikah zan hna kan vak ti lo. Kum ruk kum sarih si tikah ni kum hna kha cu Bible cawnpiaknak kan thok cang. Tukum zong hi zarhkhat chung pumhnak in kan peh ṭhan lai. Mah tikah kan Christmas kha a muisam kan thlen. E cu van langhter ka duhmi cu atu zing zong hin question bantuk biahal bantuk in tharchuah ṭhan ka duhmi cu u le nau hna Christmas hi kum 40 a hmang cangmi zong nan um men ko lai. Cun kum 30 hmangmi zong nan um men lai i a luan ciami Christmas kha zeitindah kan rak hman ti kha cu kan duh kan lung lungtling ngai in kan rak hmanmi zong um bantukin lungtling lo ngai kan rak hmanmi zong kha na rak hmanmi zong kha um kho ko. Sihmanhsehlaw zeihmanh kan tuah kho ti lo. Sihmanhsehlaw tukum cu 2019 cu atu na nun ka nun lio thla kan hman laimi Christmas si caah hin atutan 2019 December Jesuh Khrih cham camtuakmi thla ah hin to do list khi hei ṭial ve law Khrih chuahnak Christmas nih a chuahpimi thawngṭha chungin hin zeidah ka tuah hna lai ti khi thlakhat ca khi si zongah yati pakhat maw season pakhat ca khi hei ṭial zongah khin na caah biapi bikmi hi pathuma usa pe maw a biapi bikmi top priority hi zeidah si hnga ti kha tuchun ah ruat ṭhan u si ti kha ka duh ngaingai. E khakha van forh ṭhan ka duhmi cu ṭial lo pi num ding kha ka duh lo ngaingai. Ṭial lo pi num sual ding kha ka duh lo ngaingai. A ruang cu kan hnulei zongah ka telh cang rua Bible study ah. Peter nih Jesuh Khrih kha nang cu Messiah na si tiah a ti tikah Jesuh aa lawm tuk e. Jesuh aa lawm tuk i Peter mihi na theihmi hi nangmah nih te na theihmi si lo Pathian nih an chimhmi si ti tawinak cun sihmanhsehlaw Peter nih Jesuh kha a mit a ṭhial tak tikah tlawmpal ah Jesuh a zaam tak. Mah tikah theologian pawl nan timi cu kha Peter dirhmun khi zoh tikah khi ṭih a nung tukmi biachahnak kha zan khat hnih kar ah khan a tuah. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih kha a zaam tak taktak si cu hell a tla ding si. Jesuh Khrih cu bawi a si ti si ahcun zungzal nung, nung ding si. Cu tikah yati pakhat i kan biachahnak hi zungzal nunnak ca hmual a ngei khomi si. Cu tikah a luan ciami kum 30, kum 20, kum 40 kan hman cangmi Khrihfa Christmas hi biachahnak um set loin kan caah pekmi Khrih kha priority ah chia lem lo kan rak tuah peng ko i 2019 zong kan tuah sual si si ahcun zungzal kan nunnak caah hmual a ngei dingmi thil a si. Cucaah cun a biapi tuk. A biapi tuk caah hin tu 2019 Christmas ah hin usa pe cazin tuah dingmi i nunpi dingmi thil priority kan chiahnak ah zeidah biapi bik a si ti kha ruat ṭhan u sila ti ka duh. Luke a ngan pakhat 56 in 66 le a ngan pahnih pakhat in 21 kar ah hin Christmas tuanbia a ṭialnak cauk a si. E Luke thawngṭha chungah Christmas tuanbia hi Jesuh chuahkehnak lawng a ṭial lo. Chuahnak kong pahnih a ṭial. Jesuh chuahnak kong a ṭial hlan ah biapi deuh in a ṭialmi cu Johan chuahnak kong a si. Jesuh chuahnak Jesuh chuah kong nakin Johan chuah kong nih hin Christmas kong hi tam deuh a chim tiah kan ti khawh. Jesuh chuah kong bak lawng hi rel in Johan chuahnak kong hi rel lo piin um u law Christmas tuanbia hi tlamtling tein kan fiang kho lai lo. Cucaah cun Johan a ngan pakhat i Johan chuahnak kong hi Jesuh chuah Jesuh Merry Christmas Christmas kong ah hin Johan chuahnak kong hmanh hi fiang deuh in Christmas kong a kan chimtu a si tiah kan ti khawh. Bible thiammi pawl nih an timi cu Jesuh chuahnak kong kan ruah tikah hin Johan chuahnak kong ruat lo pin kan ruah sual a si si ahcun ngakchia te khi pulpit cungah he bawlung hi chuih tiah ti i chuih bawlung chuih chimh chimh i bawlung krawng chungah zeitindah bawlung chuih phung a si ti cawnpiak lo bantuk khi a si tiah an ti. Cu nih a langhtermi cu Luk a ngan pakhat le Luk a ngan pahnih hi Merry Christmas tuanbia a tak in kan theih khawh nak hnga ding caah hin a biapi tukmi a si. Cu cucaah cun question biahal awk a hong chuakmi cu zei ruangah dah Luke nih hin Johan chuahnak kong hi biapi tuk ah chiah? Jesuh Khrih kong hmanh ṭial loin zei ruangah dah mah thai hoi hna nih cun Jesuh chuahnak kong va thawk colh cu mu. Cu tikah Luke nih cun zei ruangah dah Jesuh chuahnak kong in thawk loin Johan tu kha biapi deuh ah chiah timi kha question ngan ngaimi a si. Johan chuahnak kong nih hin Jesuh Jesuh rat lainak kong hi zeitindah chim cia ti kha ruah awk ṭhalo a si. Biahalnak pahnih cu Johan chuahnak nih Jesuh chuahnak ding caah khan kha lio chan i minung pawl kha an khuaruah kha zeitindah timhlamhnak ngeihter hnga timi kha biatak te ruah phumi cu a si. Luke nih Johan kong a ṭial chung tikah hin a duhnak a um. Cu a duhnak cu kha nan ca Messiah ra cang lai hi. Cucaah cun zeitindah nan nunnak nan thlarau hi nan timhlamh awk a si ti kha Johan chuahnak chungin hin Luke nih fiang tein cawnpiak a kan duh caah khan Luke nih hin Jesuh chuahnak kong a ṭial hlan ah Johan chuahnak kong kha fiangfai tein a ṭialnak kha a si. Cu cu nih a hon chuahpimi pathumnak question cu Johan cu a nunnak donghnak lei ah khan thong a tla i harnak a ton tikah amah chuah lainak kong Johan chuahnak kong rak ṭialmi kha a rel ṭhan tikah zeitindah Khrih caah kha amah chuahnak kong an ṭialnak le a pa sinah vanmi hna nih Johan a chuak te lai i Johan nan hrin lai tiah Johan tiah min nan pek lai ti te hna an rak chimhnak kong a ruah ṭhan tikah khan zeitindah Bawipa caah Jesuh Khrih a zumhnak ah khin kha amah tuanbia lila nih khan zeitin in dah thazaang a pek i ralṭhatnak a pek hnga ti hi ruah lo awk ṭhalo a si. Cucaah cun Johan chuahnak kong in introduction van la ning law Johan chuahnak kong in hin zumtu kan nunnak ah cawn awk thil tampi a um. I cu chungin cun zungzal nunnak kong in van pial ta u selaw phungchimnak tu ah khan kan cawn dingmi thil pawl kha ka chim te lai i zungzal nunnak mit in hi chuahnak kong hi van ṭial u selaw ka chim cang bantukin Johan Luka a ngan pakhat le pahnih nih cun Merry Christmas kong Christmas kong an ṭial nain chuahnak pahnih kong a si. Hi chuahnak pahnih kan timi cu ho le ho dah an si ti si ahcun Johan chuahnak le Jesuh Khrih chuahnak a si. Pakhatnak ah an chuahnak hmunhma kong hi fiang tein a ṭial. Johan cu anmah umnak Judea Judea peng tlang cungah anmah inn te ah a chuakmi a si. Kanmah lio caan ahcun annih hi kanmah Laimi bantukin sizung ah chuah a rak um lo i mah inn te ah chuahchan kha a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tu cu anmah inn ah chuak loin an inn i lamhlatpi hmunhlapi ah khan a chuak. I Jesuh Khrih chuahnak ah cun Joseph le Mary kha Galilee peng Nazareth khua ah ummi an si nain Mary nau a pawi tikah khan nan theih zungzal bantukin Bethlehem ah an kal a hau. Bible thiam pawl nih an tinak ah cun Bethlehem hi Nazareth khua in hin nithum hrawng lamkal si lai tiah an ruah. I cucaah cun fapawi bu in nithum chung ken kal hi a har ngaingai dingmi thil a si. E an lungthin chungah hin theih khawhmi cu aw kannih cu van Thiang Thlarau in Pathian nih a kan chimhmi misual vialte khamhtu Messiah cu Bethlehem ah a chuak te lai ti si caah ka chungin a chuak laimi hi Jesuh si misual khamhtu a si lai ti hi Mary nih hin cun a hngalh pah ko lai na tein pawpi he ni thum chung lamkal timi cu a fawi hrimhrim lo timi tu cu fiang. Cun phundang kan chim si cun Pathian kut nih Pathian nih khamhnak plan khamhnak sisin a rak suaimi hi tlin aa tim cang ti hi an hngalh ko lai nain kal taktak hi cu Fawi lomi a si. A fawi lo khunnak, a har khunnak cu America bantukin ṭekhu khan a tamnak hmun a si lo. Kan theih zungzal bantukin milurel lio caan a si caah hin Bethlehem khua ah hin minung tam tuk Bethlehem khua an phak lio caan a si caah Mary le Joseph caah hin Bethlehem khua i riahhmun va hmuh kha pawpi he si nithum lamkal riahnak hmun va hmuh hrimhrim kha a har khun lio caan a si. Cucaah cun Mary le Joseph cu a ngaingai ti ahcun Bible thiammi pawl nih khin cun thuk deuh in an hei purh caah anmah purhmi khi zoh lengmang tikah khin fawi tuk i caw inn ti hmanh khi rak si dawh a si lo. Lungkua phunphai khi si dawh in an chim i phundang in kan chim si ahcun a rem lonak ngai hmun saram pawl chiahnak hmun lawnglawng ah khan Jesuh te chungkhar khar hi riahnak hmun an tong ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Christmas kong kan ruah fatin te hi i ruah palh lo dingmi cu rak Jesuh Khrih hi dai tein ramro cungah aa hngilh ti khi aa dawh ngai i ngaih nuam ngai na nain khiti in dai tein ramro cungah ral ngei lo tein aa hngilh ko ti phun khi cu a rak si lo. An dirhmun hi Jesuh chuah ning taktak le a ton taktak mi hi kan zoh a si si ahcun khi a fawi temi thil kan ruah ning a nuam phunpi kan ruah ning bantuk nihin cu nunphung nihin Christmas hi a nuamhter tuk i mei te hna ceu aa dawh tuk tikah hin Mary le Joseph nih Jesuh an rak hrin lio taktak i thil sining zong khi atu bantuk kan lawmh ning pi phun hin hin i nuam sehlaw a dawh ngaimi hna khi a lo tawn. Cu tikah hika zawn ah kan hmuh khawhmi cu Christmas mei ceu dawhdawh in nihin cu kan lawmh cang mic ṭha ṭha in Merry Christmas hla phunphun kan sak motor hna in kan vak Santa Claus angki hna kan i hruk mall hna kan kal kei le Joanna le nu zong nizan ah mall ah kan kal ve ciammam cu kanmah bu lawng te kan va tong ciammam i hi hi nihin kan cawkmi Mall i kan cawkmi tangka vialte kan mission field ah Christmas tuahnak usala bu nih thaw hau ṭung lo ti ka ruat e. Kanmah hmanh kha Joanna nu he hi angki te cu a ṭha ko lai tiah keimah ca vialte cu Joanna nu nih cawk duh bak lo cu a fanu cu a hruk chun a ka hruk ve te hnga ma ka ti a ka hruk bak lo. Ca cun nu bu nih laksawng ka chuah lo ṭha lai dah ka ti. Joanna ca cu kan van khomh kan van khomh ve tak he cu a Christmas kan tuahnak sim hnga. Chim duhmi cu mall hna kan kal i kan Christmas caan hi a nuam ngai. Khua Christmas hna kan van tuah ve tak cu a nuam taktak khi si. Salen pa holh in cun a cu Christmas tuah nuamh cu Jesuh Khrih zong kan philh dih ti ding khin um. Nuam tuk. Cucaah cun Bible thiam pawl nih an timi cu Jesuh Khrih hi hi saram chiahnak hmun chungah lungkua bantuk a simi inn ṭhalo te chungah saram chiahnak inn chungah an hrin tikah hin vong luh tikah hin a nuam lo ngaimi hmun a si lai i an nih American contact in kan chim si ahcun vong luh tikah non te hna an rak chiah i vong luh i a rim kan van theih i tluk dengmang ding in a rim a ṭha lomi hmunhma khi a si. I Houston ka um lio ah khan Dr. Mang Tiak Chas ah khan kei kha ka rak um ve. Christmas zan khi kan vak tawn. Keimah bak lawng hi thlacam khomi ka si. Mah hmanh ahcun Kawl holh bak si oi chu har khawh ne. Ko zan khat ah inn 60 te hna hi thla ka cam me. E nan a hei nomh deuhnak cu ka cammi zong khan thei ve hlei theng lem lo. Kan campiak mi hrim kha Kawl holh thiam lomi an tam tuk ve. Ka hei thuat thluahmah ko kei mana zual mi lawng te an si. E Kawl bu si tikah khan a har ngaimi cu US kan phak ka si tikah khi atu hi chuah te hna kan thiam lo cu mu. Mah tikah cheukhat cu apartment bak ah khin two bedroom te khin Karen hoi hna an si ahcun minung 12 hna khi an rak um ve. Ngapi an rak kio, heat khi temperature 80 hrawng an rak chiah i chuak bak lo rim chuak bak lo ngapi rim lawng te kio ka kio ka kio i thla hnih thum an rak um cangnak inn ka van on i Christmas thlacam ding luh cu ti paṭhawng lo cu ngalhnak bak hi si. Anmah cu an i nuam ngai, ngapi rim kha an rak thei ti lo na hin lenglei in vong luh ah hin cun bala i rengh bak i runglian ceu thachuah bak hin chuah lo ah hin cun tluknak ding khi si ko. Mah ca cun kei cu voikhat noh ka soh ta tawn i ka thaw ka dawp ka dawp ka dawp i ka lut i minute 2 hrawng khi ka thaw ka ip ta ka van chuah i an ṭhutdan ka phak khin an ṭhutdan ka phak hnu ka thaw ka chuah lawnglawng ah khan ka thaw ka chuah khawh. Phundang kan chim si cu America inn pawl hmanh hi rim ṭhalo ngai nih ngapih rim hna nih a van khut ve tak cun luh a har ngaingai i Jesuh Khrih hrin a sinak hmun hi Bible thiam nih nih cun vong luh ah hin a rim hmanh hi celh dingmi hmun a si lo. Saram ek, saram rawl, non te hna, maw lo rianṭuannak, lo thlawhnak ah herhmi thil vialte chiahnak kudawng chungah hrin a si tikah hin atu bantuk i Christmas thingkung te hna kan lawmh dan he cun rak i dat ngai dawh khi a si. Cucaah cun Jesuh le Jesuh le Johan hi an chuahnak hmun aa dang. Johan cu anmah inn te ah chuak, Jesuh cu anmah inn ah a chuak lo. Hi an chuahnak aa dan lawng si loin a pahnihnak ah cun an chuah ning zong aa dang fawn. An chuah ning ah hin nau ngeih lio ah sunglawi bikmi cu hawikom, chungkhar, unau, chungtling tein umpi ngakchia te ngek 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 te a hong ṭah tikah zapi te van zuan hnawh i i lawmhpi khi sunglawi tukmi a si. I Johan cu anmah inn te ah hawikom chungkhar vialte he tlamtling tein hmaingal tein lawm tein Johan hi cu a chuak. Sihmanhsehlaw Mary le Joseph cu cuticun an si lo. Jesuh cu chungkhar le hawikom le theihhngalh umnak hmun ah khan chuak loin saram le caw le rang le Bible nih detail cun chim lo nain maw saram pawl umnak hmun tu ah khan Jesuh Khrih cu a chuak i lawmhpitu pakhat hmanh a ngei lo Jesuh chuah lio cu lawmhpitu a ngei lo. Hihi kan chungkhat a si kan i lawmhpi ti awkah khan a um lo e. A nu le a pa te he lawng khan an chuak e. Bible ṭial thiam pa pakhat nih ca a ṭialmi cu Jesuh chuah lio cu ti zohtu a um lomi bawlung puai bantuk a si e ti. Atu Serie A te hna an chuih ah khin chimh ngai lomi tin pawl khi dan an tat tawn hna i puai zong ngah lo tiah ma cu puai cu voikhat ka rak zoh ve i Barcelona le Juventus khi an rak chuih ciammam i pakhat hmanh an zoh hna lo. Anmah lawng bak cu an chuih i mi fanau hna an huam ve bak lo. Capo chuihmi bak khi an lo. Cum mi cu Jesuh chuah lio caan cu a king tuk. Lawmhpitu pakhat hmanh an um lo. Nurse zong an um lo. Hlawmpiaktu dingmi, laihri tanpiaktu dingmi zong an um lo. A chuahnak hmun hrimhrim kha ihphah zong a um lo i America i nau hlawmnak kan timi vialte pakhat hmanh a um lo i Jesuh le Johan chuah ning cu aa dang ngaingai. Jesuh cu lawmhpitu pakhat hmanh a nei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh chuahnak a hong lawmhpitu hna cu hote dah an si kan ti siahcun lamhlat pin a rami tuukhal pawl an si. I mah lio chan i tuukhal pawl an sining hi Bible thiam nih research an tuah an chimmi chungin kanmah Laimi zong hin kan theih ve tawn i cu chungah cun kan theih chinmi chung khin hei tuak law hmuh khawhmi cu tuukhal pawl sining hi a phunphun in kan hmuh khawh. Cheukhat nih an ṭialnak ahcun hi lio caan i tuukhal pawl cu tikholh bak lo, an pawng zongah ṭhut khawh lo dingmi a rim a nam ngaimi an si tiah hrilhfiah tampi nih an ṭial. Cheukhat hrilhfiah pawl nih cun a thluak tlamtling lo deuhmi hi tuukhal an rak si ti si. Phundang kan chim si ahcun Hakha nih capo an chim tawn bang rangcawng fang hei ti hrawnghrang khi maw khi tuukhal kan timi cu thluak tlamtling set lo i hnupi lawng ah an upat hnupi lawng ah khin tlamtling ngai in khua a ruat khomi deuh khin rak si ti zong hi a ṭialmi an um ve. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu Jesuh chuah lio ah a lawmhpimi hna hi tuukhal an si i milian ngan cu an si hrimhrim lo ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I tuukhal hna nih Jesuh chuah lio ah an lawmh kan ti tikah hin mitthlam in a fiang khomi cu sunpar ngai in Jesuh Khrih he vawlei mi nih an lawmhpinak hmun ah chuak lo i har ngai in niam ngai in a chuak ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw cuti niam ngai in a chuak kan ti tikah khin ruah palh lo sual dingmi cu Jesuh chuah lio hin lawmhnak um bak lo ti khi ruah palh a fawite. Zei ruangah dah cucu kan chim ngam kan ti si ahcun vanmi nih Jesuh chuah lio an chimmi cu lawmhnak thawngṭha nan sinah ka rak phorh timi bia in Jesuh Khrih chuah hram hi aa thawkmi a si. E cun daihnak le lawmhnak um ko seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah hin daihnak le hnangamnak um ko seh tiin khan aa thawk colh le hi a dawtmi hna umnak ah. daihnak le lawmhnak um ko seh, daihnak le lawmhnak um ko seh timi hi vanmi nih an rak chimmi bia theng kha si loin hi Jesuh chuah lio caan ah hin Rom cozah nih vawlei an rak uk lio a si caah phundang kan chim si ahcun Roman Empire ah hin zeidah a rak um tawn ti si ahcun tahchunhnak ah keimah hi siangpahrang ka si ahcun fapa ka ngeihmi kha siangpahrang ṭuan ding ṭhan khi a si lengmang. A fapa kha siangpahrang siangpahrang khi siangpahrang chungin siangpahrang ṭuan dingmi nau an ngeih tik paoh ah chim tawnmi nunphung cu daihnak le hi ram chungah hin daih lawmhnak le daihnak um ko seh ti hi rak chim tawnmi si. Cu bia nih chim duhmi cu hi pa hi kan ram i siangpahrang a si lai ti kha rak chim duhnak bia khi rak si. Cu tikah mi khamtu khamh Jesuh Khrih hi hong chuah tikah vanmi nih a dawtmi hna umnak ah lawmhnak le daihnak um ko seh, nan caah thawngṭha ka phorh tiah an ti tikah hin minung hna nih an rak ngeih tawnmi concept kha, ruahning kha, Bawipa nih kha ruahning kha hmang in Jesuh Khrih cu lei le van ah siangpahrang taktak, misual tlanh khotu, mi vialte caah bawi vialte hna siangpahrang ti kan ruahmi vialte hna an siangpahrang, bawi vialte i bawi a chuak ti kha thanhnak ding caah hi biafang he a hmannak a si ti zong he Bible chungah kan hmuh khawhmi a si. Cuticun Luke cu a vong kal i Luke a donghnak lei chapter ah kan hmuhmi cu Zechariah thlarau in a khahnak kong a si. Zechariah kan timi cu Johan i a pa kha a si i aa laklawhmi kan um sual ah. Johan a pa Zechariah cu kum caan saupi fa an ngeih khawh lo caah khan a donghnak ah cun vanmi nih khan fapa te nan ngei lai tiah rai a thawinak ah khan a chimh. A chimh tikah nan theih zungzal bantukin Zechariah cu raithawinak chung kha a chuak kho lo. A mit a mui, a mit a mui. Hi a mit a mui a holh kho lo. Cu tikah cun a mit a mui a holh kho lo timi hi tuanbia Judah miphun hna nih an rak hman ning ahcun Bawipa thluachuahnak a ton ti he khin aa khatmi rak si. Cu tikah Zechariah cu a mit a mi vialte sinah khamhnak le tlanhnak Pathian nih a pek cang hna lai ti kha rai a va thawinak chungah a fian tikah khan Bawipa kha a thangṭhat ee ti Pathian a thangṭhat. A mi hna kha sualnak vialte an sualnak vialte a ngaihthiam hna lai ti kha a hngalh i Pathian nih a zaangfahnak ruangah mi vialte hi khamh kan si cang lai ti kha Zekhariah nih vanmi sinin rai a thawi cuahmah lio ah a theih le tikah khan a mit a mui. Cu tikah cun Zekhariah nih cun Bawipa kha a thangṭhat. Ka mi vialte khamh an si cang lai, kan ca khamhtu chuak cang, Pathian zaangfahnak zeitluk dah ngan ti kha theih i Bawipa cu a thangṭhat a ti. Cucaah cun Jesuh chuah cu muihnak chungah ṭhumi vialte kha daihnak lei ah lamhruai in a kalpi laimi ni ceu a chuak ti tluk khin Zekhariah nih cun Christmas thla hi a hmuh i Jesuh Khrih hi Zekhariah nih a hmuh dan ahcun muihnak chungah a to komi vialte, a thi ding, sualnak ruangah a thi dingmi vialte hi ceunak nih lam a hruai hna lai i zungzal nunnak ah kalpi cang hna lai. Cu mit a thi hnga dingmi, sualnak ruangah a thi hnga dingmi minung vialte zungzal nunnak a kalpi laimi zing ni ceu dawh a chuak ti tluk in khin Zekhariah nih cun a hmuh tikah hin Bawipa kha thangṭhat lo in a um kho lo i biakinn chung hmanh khan chuak loin a leng i a rak hngakmi vialte nih Zekhariah hi biakinn thiang chungah a thi cang rua tiah tiang an ruah i a ngaingai cu a thih si loin Bawipa Jesuh Khrih rat lainak, Johan in Jesuh Khrih rat te lainak kong vialte vanmi sin a theih tikah hin lunglawmh loin a um kho lo i Bawipa cu a thangṭhat. Cucu Luk a ngan pakhat 67 in 79 chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh chuah kan timi hi BBC ah Christmas kan tuah, khua Christmas pawl kan tuahmi nak nak hin a thuk deuhmi a rak si i ceunak taktak i Jesuh Khrih cu muihnak, sual muihnak chungin, sual thihnak chungin zungzal nunnak lei ah kan thlarau lamhruai dingah rami ceunak a si ti hi kan hmuh thiam lo i angki cawk hrawnghrang le Christmas thingkung tun hrawnghrang le khua sathah hrawnghrang in kan caan a dih sual si si ahcun kan Christmas hi kan nganh ngaimi Christmas khi a si hnga. Cuacun Christmas Ka bia ka donghter lai. Christmas tuanbia minung pahnih an chuak i pakhat cu inn ah a chuak i pakhat cu inn in hlannak hmun ah chuak. Pakhat cu hawikom he chungkhar he a chuak i pakhat cu hawikom theihhngalh ngei loin a chuak i an pahnih tein an chuah dan cu aa dang nain an chuah lio ah hin lawmhnak le thangṭhat hlasaknak in an chuak veve. Zekhariah chuah Johan chuah lai zongah Zekhariah a pa nih thangṭhatnak hla a sak i Jesuh chuah tik zongah vanmi nih thangṭhatnak hla lawmhnak hla an sak veve ti kha kan hmuh. An pahnih tein Judah phung ning lopi in min sak an si. An phung ning in cun an phun min kha min sak lengmang an si nain Johan le Jesuh cu an phun min a si lo. Cu in kan hmuh khawhmi cu khi vawlei phung lo ning pi in an pahnih te hin min sak an si ti kha kan hmuh khawh i cu tiang cu si ko sehlaw phung kan chimnak tu ah a tangmi kha kan vun peh te hna lai i hi vial kan chim chungmi kha Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuahpiak ko seh. Lawm.